Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li k'anjel a'in, Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, Ani li was wiitz'in? Qajultikaaq li hoonal naq li Qaawa' Jesús yoo chi aatinak rik'ineb' laj fariseo, eb' laj saduceo, ut ke'xpatz' re b'ar wankeb' li chaq'rab' li jwal aajeleb' tz'aqal ru. Ut li Qaawa' Jesús kixsume chi jo'ka'in, Taara li Qaawa' laa Dios chanchal laach'ool, chanchal laawaam ut chanchal laametz'ew, ut chara ajwi' laawas aawiitz'in jo' naq nakara aawib' laa'at. Ut chirix a'in, laj na'ol chaq'rab' kixb'aanu wi' chik jun li patz'om, Ani li was wiitz'in? Lucas 10:29. Ut re xchaq'b'inkil li winq a'in, li Qaawa' Jesús kixseraq'i re li esil a'in chirix laj Samaritano. Ut naqataw sa' li hu Lucas capítulo 10 versículo 25 toj sa' li versículo 37. Na'aatinak chirix jun li winq li ki'el Jerusalén chan ut yoo chi xik Jerikó, ab'an sa' b'e kitawe'k xb'aaneb' aj elq', ke'xteni, ke'xmaq' chixjunil li k'aru wank re ut kach'in chik maa kamenaq naq ke'xkanab'. Chirix a'an, chan li Qaawa' Jesús, ki'elk ajwi' chaq jun aj tij, kiril li winq chi t'ant'o sa' li b'e ut maak'a' kiraj wi', kixq'ootini ut kiko. Junpaat chikan kichalk wi' chik jun aj Leví, jo'kan wi' chik kixb'aanu, maak'a' kiraj wi', moko kixtenq'a ta. Li versículo 33 naxye, Ab'an jun aj Samaria li yo chi nume'k aran kiwulak wan wi' li winq ut naq kiril kixtoq'ob'a ru. Ani reheb' li oxib' a'in nakak'oxla laa'at naq a'an tz'aqal ras riitz'in li kit'ane'k sa' ruq'eb' laj elq'? Kichaq'ok laj na'ol chaq'rab', a' li ki'uxtaanank u, ut li Jesús kixye re, Ayu, ut jo'kan ajwi' chab'aanu laa'at. Lucas 10, 36 ut 37. Qak'ehaq reetal naq li Qaawa' Jesús moko ka'aj ta wi' kichal chi aatinak chirix li tiikilal, a'an b'an kik'amok ajwi' chaq re tiikilal sa' xb'een li qaruuchich'och'. Jaljo ru li kixb'aanu li maa'us aj winq sa' xraab'al chunlaak sa' xk'ojarib'aal li Qaawa' Dios, loq'oniik jo' li Nimajwal Dios, nimaak lix wankilal jo' li Nimajwal Dios. Li Qaawa' Jesus kixkub'si rib', kixkub'si xwankilal toj kixtaw lix teram xwankilal junaq li poyanam sa' xk'ab'a' lix raab'al. Us ta li Qaawa' Jesus maak'a' raj lix maak ut ink'a' raj xk'ulub' xk'ulb'al junaq li rahilal, ab'an kixb'aanu ut kixk'ulub'a sa' aak'ab'a' laa'at ut sa' ink'ab'a' laa'in. Ut rik'in lix mayejankil lix yu'am chiru li krus, li rahok kiq'axok sa' xb'een li maa'usilal. Ma ink'a' nasaho' laach'ool laa'at xnawb'al naq li Qaawa' Jesus k'ajo' naq nakatxra? A' taxaq li Qaawa' Dios chi tenq'anq qe chixxokb'al lix chaq'rab' jo' xkanab' sa' li raatin ut jo' li Qaawa' Jesus kixk'ut ajwi' chiqu. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.